Hello guys, basa tamat. Hindi. Tol- Colors. Tuloy samat. Dali, kita mo yung colors mo. Monkey. Hindi pa tapos monkey ni Matmat. Dali. Turuan natin si Matmat paano mag-colors. Ganda na ako. Wow. Ako magagana. Dali. Colors na. Yan, brown. Bilog. Yan. Ganito. Turong na. Ganda na ako. Wait lang. Kita, ito. Hindi ko yung hawakan. Ayun na binili ni mami. Ha? Yung binili ni mami mo. Sa baba, ilalim yan, yung black. Hindi yan! Ayun ba yung black? Yung stand. Yan.